Insgesamt am Pak, wéi gesot, eenzel Saache ganz gutt, mee in globo ass et einfach onseriö. Mir hunn eng extrem gutt wirtschaftlech Situatioun, Croissance 6,5 Prozent, an an där extrem gudder Situatioun, fir déi d'Regierung net kann, déi der Regierung an de Schouss gefall ass, muss se eng Milliard léine goen, fir de Budget an den Equiliber ze kréien. Eng Milliard, wéi de Gast ëmmer ganz richtig seet, déi net rembourséiert gëtt, wou mer nëmmen Zënse bezuelen. A wa se erfale, gi mer Sue léine fir de Kredit ze rembourséieren. Dat heescht e Schnéiball, dee sech ëmmer méi opbléist. An an enger Situatioun, wou de Staat muss eng Milliard léine goen, fir säi Budget an enger wirtschaftlech gudder Situatioun an den Equiliber ze kréien, fannen mir et absolut onverantwortlech, fir eng Steiermesure insgesamt ze huelen, déi wäit iwwer 500 Millioune Mindereinnahmen d'Joer ausmaachen. Dat ass net seriö, dat ass net nohalteg. Domadde kënne mer absolut net d'accord sinn. An duerfir huet eise Konvent, eis Journée parlementaire eestëmmeg beschloss, datt mer als Partei géint deen dote Reform wäerte stëmmen.